Καλησπέρα, παιδιά. Serial Chiller εδώ. Και ήθελα να γίνει YouTuber από τότε που μια μπουκιά μου σακά μου στάθηκε στο λαιμό. Ζωντανή η αγάλματα. Με τρίτο επεισόδιο της σειράς American Currents και εσύ ακόμα να κάνεις sub, χάνεις Peak Entertainment. Η θεματική του σημερινού επεισοδίου είναι τα αεροπλάνα. Και ξεκινάμε με legendary character, γνωστός και ως Burger King Plane Guy, ο οποίος κατάφερε να φάει μπαν κιόλας από την αεροπορική, αυτό έλειπε, και ισχυρίζεται ότι κάποιον του πήρε τη θέση και τον χτύπησε στο στομάχι. Call the fucking police right now. I know you saw it. She need me in the stomach. Good. We're gonna contact them. Thank you. You need to. Here, can you This stand is up? my seat. Can you stand up? Where is 25A? Where is 25A? Sir, it's right here. Why did she just knee me in the stomach? She did not Because you deserve it. Yes, she did. Because you deserve Did you it. get that on camera? You deserve it. You deserve it. Εν τω μεταξύ, είδατε το που έκανε το φίδι. You deserve it. Τέλος πάντων, προφανώς και αυτό δεν πέρασε έτσι απλά από τον εγωισμό του ήρωά μας και αποφάσισε σε ένα αεροπλάνο γεμάτο Τζαμαϊκανούς να πει τα εξής. Kick that off the plane! Sir, please you need to stop. There are children. Please stop. Stop. Hey, that's not necessary. Take your stuff and get out of my seat, We please. will take. Η αλήθεια είναι θέλει αρχίδια να φωνάξει το N-word σε αυτό το κοινό. Καλά, όχι πως υπάρχει σωστό μέρος και ώρα να το πεις, μην παρεξηγηθώ. Να σου φάξω το κεφάλι τσόγλα εν Αλβανέ μαλάκα. Γαμώ την Αλβανία σου μπάσταρδε. Έλα τελειώσουμε. Αλλά σύμφωνα με τον ίδιο, αυτός έχει το pass διότι. Excuse me, I'm part West African. I can say anytime I want. Bye. Οκ, Μποζό. Και το βίντεο τελειώνει με τον ίδιο να θέλει να κάνει μήνυση. That's She knee me in the disrespectful. stomach. I don't care what she did. You're being Thank you. disrespectful. Somebody get Shut this the fuck camera. up for 2 seconds. I want a lawsuit. I want a fucking lawsuit right now, mother. Give me a Oh my God! Stop, sit down, sit down, You're doing this is disrespect to me. Call the fucking police. Thank you. What the? Are you shitting me? Long story short, έφαγε πέρμα πάνω από την αεροπορική και η εταιρεία βγήκε και είπε ότι τέτοια συμπεριφορά δεν είναι ανεκτή και ότι δεν θα ξαναπετάξει μαζί μας. Μαλάκα τι κάνει παρελάζει. Τεσπα, πάμε στο δεύτερο βιντεάκι. Το συγκεκριμένο case είναι λίγο graphic, οπότε θα μαυρίσουμε μερικά σημεία. Δεν ξέρω βάσει των YouTube guidelines αν επιτρέπεται να τα δείχνεις αυτά και εννοείται δεν πρόκειται να κάτσω να τα διαβάσω, οπότε θα το παίξω safe. Αν και δεν ξέρω γιατί με νοιάζει, έτσι κι αλλιώς το κανάλι δεν είναι monetized, οπότε είμαστε κομπλέ. Για να γίνουμε όμως σε αυτό το σημείο, αφού βλέπεις μέχρι εδώ το βίντεο, θα σε παρακαλέσω να κάνεις ένα σαμπάκι και να μου δώσεις τη δύναμη να συνεχίσω. Σε ευχαριστώ εκ των προτέρων, είσαι ο καλύτερος, ίτερος. Μουα. Πίσω στο βίντεο. Μαλάκα, δεν ξέρω από πού να ξεκινήσουμε τη συγκεκριμένη. Πολλές πηγές τη λένε πιωμένη σε εκείνο το σκηνικό, δεν έχω τις αιματολογικές προφανώς, οπότε αθώα μέχρι αποδείξεις του εναντίου. Για αυτό όμως που σίγουρα δεν είναι αθώα είναι ότι τραβούσε τα μαλλιά της κοπέλας από την πίσω σειρά, την έφτινε, μετά έβριζε όλους τους επιβάτες και έκανε ρατσιστικά σχόλια σαν το φίλο μας από πριν. Πάμε λίγο στο βίντεο. No, no, this is where her asshole is. Do not touch her. Look at her. Shut the. Stop. Touch me. Step back. Não encosta nela. Let go. Não encosta nela. Tira a mão. Let go. Let go. Let go. Let go of her hair. You cannot do that. Let go. Let go of her hair. Tira a mão. Μαλάκα, δεν σε δω φάτσα. Ειλικρινά προσπαθώ να μην εκνευρίζομαι όταν βλέπω βιντεάκια στο ίντερνετ, αλλά με το συγκεκριμένο δεν μπορώ να καρτεθώ, είναι πάνω από τις δυνάμεις μου. I'm not even touching your hair. You need to let go We right need now. those 911. You need to let go. 911 back. You need to let go right now. No. Συνεχίζει να την κρατάει για ολόκληρα λεπτά και τελικά την αφήνει επιτέλους. Τεσπα, έλα να τελειώνουμε με τη συγκεκριμένη. This is retarded. Yeah, put me on the ground. Put me on the ground. Alright. Look at this fat lady. Look at this fat ass. Look, you can't even see her stomach. It's horrible. Look at her outfit. Look at this fat ass. Hilarious. You can't even show your mouth because you're embarrassed. You can't even see it because you're embarrassed. Who is Alana? Sorry, I can't hear you. I can't hear you, ugly ass dude. Who's never gonna lay it again.
Και εδώ ξεκινά τα ρατσιστικά σχόλια. Okay, I'm sorry, black guy. My boyfriend's black, so my boyfriend's fucking a black guy. Τι? My boyfriend's fucking a black guy. Α, τώρα εξηγούνται όλα. My boyfriend's a black. My boyfriend's black. My boyfriend's a fucking black guy. Εν τω μεταξύ, εδώ κατάλαβα ότι είπε μαλακιά και ένιωσε την ανάγκη να μας πείτε ότι τα έχει με μαύρο γιατί τράπηκε. Ενώ το ξύλο που έριξε στην άλλη δεν είναι άξιο τροπής. Χαζούλα. Joking. Α, ναι, όπως σας είπα και πριν, την έφτιανε κιόλας. Shut the. Shut the. Shut the. Shut the. Shut the. Σταμάτα πια, μωρή! Έλεος, δεν προλαβαίνω να μοντάρω το βίντεο. Μετά από λίγο κατάφεραν να την ακινητοποιήσουν και φώναζε ότι δεν μπορεί να πνεύσει. I can't breathe. Okay. Let me go. I can't breathe. Shut the fuck up. Και σε αυτό το σημείο μπαίνει σε ένα ultimate frenzy και λέει τόσες πολλές φορές τη λέξη γαμό που δεν πρόκειται καν να μπω στη διαδικασία να το μοντάρω. Οπότε θα τη μιουτάρω εντελώς. Απλά φανταστείτε την να φωνάζει και να βρίζει ασταμάτητα. Can't breathe. Long story short, και εδώ, μετά κλωτσούσε την κοπέλα που πριν έβριζε, έφτιανε και χτυπούσε και επιτέλους τη μεταφέρουν σαν το Hannibal Lecter εκτός αεροσκάφους. Ladies and gentlemen, we got him. Και τώρα πάμε στο τρίτο και λιγότερο επιθετικό βιντεάκι μας με την Crazy Airplane Lady. Sorry παιδιά, δεν έβγαλα εγώ το όνομα, Don't Kill the Messenger. Και oh boy, τι είχε γίνει τότε με τους συνωμοσιολόγους. You guys remember the airplane lady from a month ago? This woman started screaming on a plane. Okay, remember that girl that asked to get off the plane? Ξέρετε, εντάξει, το έπιασα, έχετε το concept. Ερωτήσεις τώρα. Λέτε η τύπησα να είδε όντως reptilian. I'm a licensed attorney, so just be careful. I'm a licensed attorney. What are you gonna do? What are you gonna do about it? I'm telling you, I'm getting the off, and there's a reason why I'm getting the off, and everyone can either believe it or they cannot believe it. I don't give two but I am telling you right now, that mother back there is not real. And you can sit on this plane and you can die with them or not. I'm not going to. Αχ, τι ώρα που έχουν βάλει τα μπίπ από μόνοι τους και δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα. Και πόσο γαμάτος ο φίλος στο τέλος. Bye! Το κορίτσι μας ήθελε δεν ήθελε, βρέθηκε από παπαράτσι και μας έδωσε μια unofficial δήλωση μετά το συμβάν. Listen, I mean, I gotta ask you, how does it feel to be traveling again? Great. You know, in the airport again after what you went through? Όχι, μπρο. Εμάς θα έπρεπε να ρωτάς πώς αισθανόμαστε που πετάει ξανά. A little bit of anxiety, but it's been good. Yeah. Are you doing anything differently, like, you know, when you're getting ready to travel, or when you're, was there any new techniques you used? No. No? No. And a lot of people are curious Yeah. what exactly you saw, because you know, you alluded to what you saw, but like we just want to know, like, you know, what did you see? I mean, thanks for asking that, but I have been told I cannot comment on it right now. I see. I'm sorry. Are you going to, like, you know, have a full kind of interview somewhere, or like what's going on? What's the deal? What's the plan on? The rate it's going, I feel like it's gonna have to happen. Yeah. So yes, there's some things in the works, mostly nonprofit charity stuff, but I've been trying to like lay low for the most part, but reporters wouldn't let that happen, so. Yeah.
Εν τω μεταξύ γυρνάει και του λέει: θέλω να κρατήσω χαμηλό προφίλ και οι δημοσιογράφοι δεν με αφήνουν. Και γυρνάει και της λέει: Reporters wouldn't let that happen. So. Yeah. ό,τι να είναι κι αυτός. Well, Like I was somewhat strong-armed into speaking, and now here we are. well, I do want to know. Like, I mean, you won't say to me what you saw right now. Yeah. You can't. All right, just got her too. Yeah. Well, but what about, like, what was the reason that you wanted to get off so bad? Και τώρα βλέπουμε την official συνέντευξη μαζί με το τι πραγματικά εννοούσε. She's the woman dubbed Crazy Plane Lady. Now, for the first time, Gomez is explaining what happened on board the American Airlines flight from Dallas to Orlando. What do you want to say to the people out there who are like, okay, this girl was drunk, this girl was on something? I had an altercation, and I felt very strongly that I needed to get off the plane. According to the police report, Gomez was arguing with a fellow passenger, accusing them of stealing her AirPods. The 39-year-old demanded the plane return to the gate, and it did. With her $1,900 designer handbag slung over her shoulder, she let loose. Legit ερώτηση. Τι σημασία έχει η αξία της τσάντας? What did you really mean by that? It was a figure of speech, like he's not being real. Like when you say this person's fake or this person's not real, he's not quote unquote keeping it real. You weren't saying that this person is not a real person. Yes. Και κάπως έτσι κλείνουμε το τρίτο επεισοδιάκι μας της σειράς American Currents με θεματική αυτή τη φορά Currents στο αεροπλάνο. Ελπίζω ειλικρινά να σας άρεσε και αν ναι, πατήστε το sub για να μην χάσετε το επόμενο. Βασικά και να μην σας άρεσε, πάλι πατήστε το, μπας και φτάσουμε τους 100. Άμα θέλετε και έχετε χρόνο βέβαια, τσεκάρετε και τα πρώτα 2 επεισόδια της σειράς. Φίλια πολλά, peace.